Hello ripengrang, chingni gitalgipa video-ona na·simangko rimchaksoa. Angni bimingko Naijora Sangma minga, dakeming bini bimingko Grabil Sangma minga. Dakeming na·simangna chinga da·o Hindini matrako maidake skianggen, uako na·simangna da·o skianggen. Dakeming na·simang video-ko chakchike niangpachina. Ripengrang, Hindini vowels-ko maidake jakkalna nanga, anga da·o na·simangna mesokangna. Iakon Hindichi matra minga, matrako maidake jakkalna nanga, anga da·o na·simangna see mesokangna. Iako Hindichi ong·ode, a ki matra, iara a. Iara e. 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 Iara I-ni kamko ka·a, iara e. Iaba ian, dakgipa iara double E-ni kamko ka·skaa. E, u. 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 Iara ka·mao ong·a u. Iara U-ni kamko ka·skaa. Iara u. Iara indake ka·skaa. Double O. Iara A. Iara kosakni A. Kosako A. Iara A·chikchira E. A. Iaba kosakni A I. A I. O O. O. Iara O, iara indake O. Iara O ong·a. Indakeming O. O. Iara O. Indakeming bon·kamgipa ong·a. Iara ong. Jakkalode ia kosako indake su·chitgipako ong minga. Jekon an·ching Garochi jakkalode N G. Anga ingipao jakkalgipa N G. Uni ja·manode ong·a. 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 Iade. Indakgipako. Iako Garochi ong·ode. Ripengrang, ian matra ong·a, Hindini matra. Vowel-ko maidake jakkalna na·simangna mesokataha. Na·simang iako gisik nange nipachina. Matrako ma·sijaode, na·simang Hindiko sena changjawa, aganna changoba sena changjawa. Ripengrang, anga chanchia na·simang Hindini matrako maidake skiangna nanga. Dakemingna na·song da·o video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro video-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe, nisoenggipa sakantiko mitela.